Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin menunjukkan tutorial bagaimana pemasangan knalpot UPP di Busit Simulator. Yang pertama, kalian harus download yang namanya aplikasi CA Driver ya. Di Play Store pasti ada. CA Driver. Nah, ini download kan, saya sudah download, berarti saya langsung masuk aja. Nih. Pertama, mau pemasangan knalpot UPP, kamu harus download dulu. Download, pastikan download kamu masuk sini ya, tempat download ini ya. Ini, cari UPP kamu yang kamu download ya. Ini saya download pakai Iguazu UPP 3.5. Cara pemasangannya adalah tekan extract, klik download atas pojok kiri, memori perangkat Android UPP Komalio Simulator, tempel, masuk. Nanti lakukan ini, ganti ya, masukkan passwordnya. Karena saya sudah ada, kita langsung pasang aja Iguazu UPP 3,5 kan, udah sama. Terus pakai tahan, potong, nih tanda panah atas, tempel pojok bawah kanan. Udah, terus kita coba ya, kita coba masuk ke Busit. Oke, bentar. Oke, masuk ke Busit. Bisa berhasil apa enggak, kita coba. Gampang kok pemasangannya UPP knalpot tuh. Dan jangan lupa subscribe, like, dan komen ya kawan-kawan. Mas, lama amat. Ini hanya sebatas permainan, cuma hiburan aja ya. Bentar. Oh, bisa dibuka ini. Kok lama nih? Anjing. Bentar. Nggak bisa dibuka ini. Kita ganti lagi satunya ya. Ini kita hapus saja. Kalau nggak terpakai, hapus. Saya pakai Hino ngorok. Oke, masuk ke Busit. Oke, Malio masuk. Login. Gampang sih pemasangannya kalau udah tahu. Kita ganti push dulu ya.
Aku mau pakai bus HD buat mencoba knalpot Indo ngorok. Oke, kita coba ngelayap. Enggak. Oke, sudah finish. Kita coba knalpot Indo ngorok. Berhasil kan? Kita cari satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa like, share, dan subscribe. Terima kasih.